Bütün gününden gündü televizyonun kuracılar onunla radyodan istəyəçilər Egit Time Out sportivni birini Körəğüt, bugün studiyaya ölüliler, rejissörler Юрий Бузиков, Мария Новгородова, онна мен итатчы Николай Бестинов. Беге аға сафирге өлілейбіт, бүгін әкәпсілер теме бұд оғынан ұты. Онна тұм бүгін беге студия бұдығар бұғы дұрта ағыта чита курапқа ұтылды бұд Россия Кубағын қағайына. Онна тұм бұ 2-тігінші 12-лақ Олимпиада күттілаға Кристина Устинова, Уркута Тимофеева, он на кине терапевта, тренера Владимир Николаевич Тимофеев, бегут беги студия, вот я дитил роллер. Утюкунне. Утюкунне. Да, Кристина, на корабле тахпута ратта, урут хана кали хтаден, да, он тати калабатала, он там был джекалле, кайи калле, он на тон Кристина мимен бар, он на тон кайи калле, мы тали батана рапута уло, да? Рапута. Битайги хана был кине. Кетінші он үйсіліға чемпионат Росии. Алты ғыл болан барын, де? Алты ғыл болан барын, де? Беге бұ көріңгі, де? Бастығы қарангатшы бұд, олимпиадаға бастығынан кітті бұд, Кристина Устинова, де? Алты ғылға тоқты бұл кәнеттен, де? Росияға күл көмес мәтәлі ұлла. Оныттан әйіл үттін олимпиада бұдшын, Қанна болылай, қас кейгітінінай, оның қайдақ қанына бәлем астай. Тұн жыта қорыққа болып бұта. Кубок России, 19-шы ғылаттан, 4-4-шы ғылағадылы. Тұн опсая 300-тен таққа участник бары. Жақталарға 7-10-тен таққа, 13-14-тен түбет. Тұн бәлемнені, онына бұл Барық бөтеніне манеттаққа 400 сезонға таққан келбіп бет. Әс айыны бұға де? Ол айыны бұға болды деп өтек сезонға келбіп бет. Атақ, основной состав барда ол айыны бұға ұнығып бұта. Мен болуан әте тұққа Кубок Мира еңкіттен күріқтіған келбіп боламын ол сезонлар көтеден кәс бітем. Онтан деп өтек сезонға кәлеммет, ол сайынан қаманыны күтті жартынан, спарингінің дағаны қаманыны жартынан бұт олына 5 күн таққан келбіп бет. Де, тұн құрақтығы, құрақтығыға болан туық бар күсті әқті бар балылар әтеду, әбетір кемері оғат әду, арасия? Ине болан әттін, кем Свердловта, жар ата основной туық бұд Перова Ксения оға, кене болан әбу сентябайға финал кубка мира болар, олыны кейрен кене туыққа бәлімнің әрі туық Москваға көп біде. Онна Цырымпилова Саяна, кенеме ол ненәңе болып чемпионат Россия көйбіді, онна по состоянию здоровья күріқті еттін ұғылуыда. Оча бұл үкке? Үкке хоға, онна ағылар бары. Бары балылары де. Деттін, қолы бұры, еғе бастан тұқ болатшы де? Стартовай. Стартовай. Өтінтен көпсеққа? Қайда қасты? Қас үш көңілден? Чеки 16 конул бытым, не 14 кердерин кадар бытым. 14. Чуя хуах тех кахаптан. Биртнен погодны условия дағаным әлтағата, опсайнан результат барукеным әлтағата, бастығыда местен лан кордаққа. Тэнне улаханнык матчас өтті кардық қая бұта дек кахап, потому что все-таки Дөт ғылы бұға жартымыт оқпынан, ол жоқпынан тәжім, білен сайды бара негер, онына тұн оқтырымлардан, қаян күйірден, мен ханға бұғыт оққа бір ғыл болы жартымытым, түрім барамын, ол ең тұн физическі өтті ханға әрген кәлдіңімде. Тұн бір үтіне ғырханны қасты де қағып, ембер лидердерге әжір бұдан ұрдық. Онна ол 14-дігінен керем, мен ұжай ғыразы күстіқтірдіге таққар болдағым, адына басымая. Тонна ол еген хасыңы күнігер ұлық бәлеметім, білер әтім ұжай сеткам қайдақ барарын. Онна тон тоқ бар бұдан кесевінден бұланын намды. Кеме-кеме мені көйтілады? Тон амбастан бұриаткалар көйтілаудың, тон начинай шеддер әді. Ол екі бастығы спарингам ембір чепчекетек таас бұда деп әппін, ол ембі кесілдер. Тон начинай шеддер боланлар де тылақ бай көм болан тылғы қаптыранлар жа қаяуыттыра, құттыр бұттыра дек қағып. Тон жа адна восьмайеттан ағылан ұжы ғырахан кесілдер әді. Мастандар кәкерім бадықтырады. Сыренов сайылма үйіз көддірінен хеджердіс, тұққа стартовығы кендің кесер бір
Оттан уркаттан билер кыгым, оннан сборныйга хогарары ник ардыр муну күчөдүктен кахача. Оннан бир түнөн мен бадан опыт тахпын инде мен билем мен хадара спокойно хоскай бытым. Оннан жа тёти Геркириге, Валерия Мырниковалын киси бытым, кин лен бу кубок и нер бол бы чемпионака 1/8 кине хоторун турбу тараза. Тан наркос. Реваншлары да. Оннан Тигне хоттарын испитим. Пять три хоттарын испитим, оннан кадыр ханам түспит. Хаддах эки күрөк тегелем ман бижики хоттарар хаддахара болу дейм мен. Оннан ол пять-пять тен хаммит перестрелка бири тыннан. Мен тоска таппытым, кенялска таппыта. Оннан мен тети херки дам де. Оннан ол дя уже батча шанс кейт бидигер. Ол ингер икиде төрдүс месте боламын уже. Ондук полугохтах, тулугохтах, тем мен лох финалга кирерди настройкаланан эптим. Анна Осипова Лена ден Ростовтан хеджер кыз, бу быйыл олимпиадага квота оннан му чемпионат мира баран путёвкалан кел биттер хамандага. Онда бар деди. Ол кыз, үз кыз тара ол кинлин кисе билебин, антан сборныйга бар, оннан кайда кытарын, кайда күчтөгөн билер боламын, чөйдүк настройкаланамын. 7-3 кайбытым. Анан хасыңы күнгер финалга жа билемнен митим. Анна Бородиева, Анна ден урутча икитенча хетте, икитенча гасылларда хатак сборныйга бар да кыз. Кенелин ол финалга ми 7-3 кайбытым. Ол та тухын ылбыккын деп атта. Уберен нютерта уберен. Сөп-сөп. Ото баран тия хара бу тух интересен багай де. Окса интересен багай. Бастан багай ти тух дед стартовай. Ол онна кас кихи сүймерденери. Опсайнан күрэхтэхиннан күрэхчулар сайынгы дистанцияга часта барларын келдерелдер. Потому что батчар ахтан келбит хаябыт тухтар химбирс барынга киселлерін күрдік күні, барларын келдерелдер, атак 10 метрға отудыккеннен ералалар. Түхеді ғанайық бақ учасник келдер. Отудыкке және. Бұл кубакқа отудыкке бары да? Бұл кубакқа хоқ, бұл сайынғы дистанция болан бары келеді. Оны бұл анда тей қолы бірақ стартовайғы ұппыттар, қолы бірақ бастықы бітеге кетті деп өтті. Оны күрдік, оны сетка тағар. Сөп-сөп. Де, Владимир Николаевич, бұл күйі туғы береді бейқа. Бұл олимпиада болары, олық ғылары қалды, де? Ғылтың күрі қалды үші. Өте маған, ана нағар бұтын күрдік өттен, бұл Метал ловит, оно там. А на борсте метал будет галкамис метал. Галкамис метал, а оно на тон бигари, бо келерхилка, ари ке белемнен нербитер, бо олимпиада ле белемнен нербитер дагане, оно там бо олимпиада вага дагане, холобра кирер шанс тар санюскен тагаста. Оно тон бо сезон сюда граханыгаста, тогда за кано там бо қас старт, алты старт, основной бар тоққа Россияға официальный бұл рейтингі кейдір. Оннан бұл индекі старттарға, то, конечно, сожаление, там метал кайын тексіветаға бір, оттан бұл бейеқа хайының ікі чемпионат, ікі кубак бар. Оннан бұл хамай выходтақ чемпионат бұл кубак бұл болағына апирелігі бол бұта. Эти алуштага Крымга, оннан там беги, сожаление, кенерге төрдүш месте болуп. Кылмычы там металге тексибет акпет. Ол тон белемдени, оннан там ол тоқа сүрдө сүйдүк тип келбепет, ол күрдүк тон бу бул реңаттан Кристина хыл күрдүк хыл болду уже хагалабыта. Түгүн жарыгын ол болон оголонон де. Он тоқтау кеннеттен. Онна тон бу хас Россия сборна дерен кетте түетте кыгын айын хас түетте даже беште сборга бара жатты бит. Это бете бара жатты. Он икки международный тамна куректиге хыртты бу быйылгы сезонга. Онан оттан белемдени тәйін бұл тоқтық бар бұта, бұл амбығытнан бар бұта. Ол ең оттан бұл хаскы вұқаттақ чемпионат бұтығар, кубок бұтығар сүрді, өшедік белемдің ақты біппіт. Но спорт, аты спорт, кылмышчы кәмет әлге үккенлер әтіксіп әтіқпіт, үккенлер төрдісместі болып бұт. Оны оттан мен
Дүйхэдағаны қолу бүрі үлтапы мәті әлбіт оғын ехін бұл ханға хағылан әрір кейеға үшвей үременін үже ұлан әрір дәнмен қолу бәйім сенала бұтым. Оның тұн дәлші бұттым бейеғі сүді стартыр бағалдар еті, оның білімненен тұн бүтегі бұл көкәләмет бұл күхіл көміш мәті әлі ұларға. Сөп, Ваниклаймыш мақтау, сегілі әппенінің өнтін бұл бейіға күрәтшіпіз тәртшіпі көттігір, істей қайын. Алло, өйті кейді. Түкінден. Нұраба. Жақып Шипше бәрінден. Жәрі. Волейбол федерациятын толырасы директор. Мен Кристин Аттан маңдық үйті ұлақпын. Оның атын тренерді Анатолийттан. Кореяға барандар директор мұттырады. Ити тэ бедде онна беге холор спортсмендер бүтө жолагандас кинере көрүнөрү бу бакка атын көрүнгөн тиенер жерктанлар тэ беге хатуалак болгон сөбүк кинер осы доктора интеллектора осы доктора хаддагай сөп макта деттен бу күдү кариетен бир хамы бу тохт күчтэхте бала батта бу көрүнгө же мировой лидерде аны жү лидерде онан буланы бу хлоха кариега кахан барат жү кити онда бу маннык жарактар холо барат бу бастыңнары та жарактар туу берилдери антети же эти касыллахаты он үш аллахка он иштен он төккерли бат он иштен он төккө бисыл Аллах полностью онна баран олорон чагынай бир кариене олимпиадага тахар баштыгы кылкым агалтар бут тренер кемхен така барам директор мыпыт кенеха оннотон сүддах элбага билбипит элбага элбупыт сеп директора тон конечно Аллах биддаган тугох үрбүлэ хох күні бұ, күн айы кәлін жәріктіна, жәрік аттан әлбәқ хирттен, дойдүрттен кәлінлер жәріктінан баралылар, техникаларын дағаны, ұлақан күште ақспортсменлер дағаны кәлін техникаларын күнінеттірін ұтан баралылар өте. Ата бұ, бейіқәл бәріп ерді әпті. Бір өттіне, тоғыз яқаны кәриеттен бастықы нөмер болан тұрыр аңдай дүгі, ол ехен отан мен бейге онына барамы дәлбәғі білен көрен кәлбіп біт, ол ехен итінде әлбәқ тұқтар көмі. Сөп, Владимир Николаевич, білген бейге көлгас тоқта бұлға бар ағыт, ол көнттен кәрсетептен салғық біт, адырғынан. Әсі түгіл, үтіе күнінден күнді телевизиондан көрәтшілер, онына радионан істәтшілер, әйгі тайм-аут спортивіне беріне ағасы бірге көрәсті алыр оғыт. Бүгін бігі студия бітігер ғыл жетті Кристина Устинова көрән алыр ор. Бұйылғы оқсаны түйгі Россия Кубыңа қағайына, онына кене тренері ағата Владимир Николаевич Тимофеев. Бәйәт интерегі әуіт үйтілер кетін, әтейлер кетін, 32-11-616 нөмірдерден бері қатын сөп, әбетер WhatsApp нөмірінен ағыз 9-6-14, төсі сүрбіт ағыз, ағуан ағыз, оң ағыз нөмірдерінен сөп. Жәті бұ ұрыққу ғылдары ақтан санан көрді өқаде, үкі тегінші 12 ғылды ақы Лондонның олимпиадаға мес қылмүйтші кет бітінде. Кристина ол нұханым ақы да хыжар бұлақ бітте. Бұл оқсағаға бейге олимпиадаты еқ біттен. Оның ән әтті астаға жаңын бұл әресіе сүймердемі қаманды кей бітін. Оның әде олимпиадаға қыттыңын төдіс месті ол бітінде. Оның әтті бұл первый каналға нәр ролик кәйін көдірілдер әді. Саға күйін көрер көші бағайды. Олық маңдық илі егідің бесі-бесі көші бағайды. Күтті жауыт опытта ақын. Ол туына кәпсе еқара, ханаты еқара. Бар кемәрі ұмынан меспеті болу, Устина ол бүгін кәне бар ұмынан меспеттері болу, оның ханаты еқара. Қайдақ болу бұтай онына? Оға тәғастаға жаңын керен қалдың? Тон ол он тәғастақ болам де олген молодежный составқа бар әдім. Олған составқа ғоу әдім. Он екі ғылға чемпионат первенстві мира болар. Он ағыз метраға ол оны сүмердімін қаманда керемін оларға бастығы месте олабын. Оны тон претендент күрдік көрілдер. Оны тон сборға олған жонырғытты тенге соған керем баралдар. Тон нағы жамын бастығы кіс кубок мира этап балдар.
то из пару все олимпиады нигер, он уже хлга, он на басты кихикот утебен, он то иске болон и не навола на кубок России таллар, он на бдехи кола Россия курахтиет гери кисместе вола лабан, он то бароволан курахенди укурдук миген то иске тапка то хал Америка, огден ден коробка курахтиге лаллар, он то на кенке хэмбо, он нас на нас остака ланнар. Килдерин келлер. Он на хаманда нанже бастывит. Нажу иди. Он там блин ханакорда хайдаю кин. Он там олимпиада не хайдаю бди. Олох атан курахти булла батта. Тан он на тан бэм да хану ханна кайиджу атам олох. Бары олох ахне. О олимпиада кеттер кин. Он мен хадер хану хада бары билеллери ине мен. Бахана бар просто ахса обычный курахти хита курдгин хим бир тата. Ачыла кыра буллан. Ойда бакын да. Аты дивин только хау прям уровенин хаяпын алмаппын. Антан же ол сборга энти бипер уже тренер дертан да костер, оттан он опсайнан хадар мандак атмосфера тан да билдер мандак лохат бетнес тахыл тетилга биде болар энди. Тан ол даган мандак кихне долгутар кихне эсэ хадар мотивируй дур даганы. Ол хен тан Ирханник тахана асвита, он оттан долгутулах тахана асвита. Демон оттан тух, мана итилэ келелдер, тух депті холовара. Альбах кехе хайир де, холовара, бо лал болан, оғол намбарандар, спорттарын халдаран бейлдер. Тахтан урку формалары убаттар де. Оны болан, ән түгі сөберен ете, холовара, ән болан, оқ түргенник бұл хаятын. Оған қасас таға білейін? Бир сахан төте. Өте, холовар білдерін түрі атаған де. Оның болан, қайттақ мандық түргенник бұл форманы Физически чахин хуйран хаян халаутам, а так гадуэтан үсэйттан халаутам. Ана бол, ана икен спортсменнер гэчик хаган гэта. Германы бәрбәкке бәлэбэд, Герман үстіндап, Нороттай икарнына класта спор мастера, кене мия хотар-хотар сбор гэхай бара бұлай. Оча ана, оға отан кем көрөрі? Әвәлі. Әвәлі. Үй хахлар әвәлір көрөрлер. Сөп-сөп. Ана туақ болдаға де. Күн холобыра Хайдах был ахтабарай холор. Тэр хох була чинэ ким герман. Оттан кинена будан уттар. А оттан она ыйын хох була чы. Так көп сайынан мана да бар була нар бу триумф кен сбордына кирдерди. Олеген биле стаянна да аны хох курдук. Ким бир келе булана өрөбүлдөр керек элен такар бу курдук жетиге. Оттан эй хабалана хайдах болары сылыштата. Тэр бак. А сылыштата биене лох. Дегене бұхана атаққан күрглі ғадишіна бар әрәбіт. Тоқ бар күхінлері беге офыпыды түтігер сайынғы дистанцияға ғыдар күхпыд мұнна Россия хоқ болан мұд етін арсы сылаз дөйділер көбалар бар әрәбіт. Оны ол үстіңі неделі болатшы. Оны үй ай. Октябтан хағылан октяб, ноябд, декаб. Ондан жа январдан уже тоқ бұд хағылынар. Чемпионаттар бұд, күрхтегілер бұд олген. Олонны олланы жығыркей ғынелан күрдік болон хөп, осынны өзі оққа 16 метрай күріқтеге керен қалба таққына, онтан бар бола хембер оттан әбіхәз бордырға бардығар күттаған. Так, манна Кристинаға бары чүгайы үрдік сетігелері бағарабын, жүрап жаттан отчет ол депті. Кенде күрдік әлбәқ бай ағардалар керелдер, онынтан салғы ғанны күріқтегелер бағалары, жа, хам әпетнестәк, оны сүймерді күріқтегелер. Оны ол кәнеттен тұн, хоторы кәменен хем бір білдері олайды, хастапатта. Хылан арынан енде құтық. Аттан боларын әрі ағаны бігені лоқ. Олақ білдерді, олақ. Оның кенеке, например, күхін чемпионат аста оны бұл ғыразы састаманды кенген әпеттір. Боларын ағаны ча ол үй әбеттір үйтін қырада қалбы болады. Оны кептірін сөйтті. Оша ол қолуыра... Ол кәміне кем үші тұққа жыр, тұққа жыр. Өнді результатта жұнарын. Жәчі, бұл күхін, бұл күхін оны бұл хас. Қанды көрі
Қанды күріқті елі білім не ағызды? Тан қағылан ұжы чемпионат бұт ағылынар. Оны қысметірі чемпионат, оны кубок. Тан жа ол кәнеттен әме сағыз чемпионат, оны кубок болар. Ол основной отбор үшіне күрдік болар. Оны тәхін бір основной состав бар, резерва барларын ең тоққа кубок миралар балар. Үш етап әме ол оларға қаз бейділерін маңды күтінларан көрір тоқтар. Оны хастапқа қаз кей келеді? Төт кейді, да? Үске келеді? Тоқа олимпиадалық үске. Антон, жеті кубок мираларға төтті. Төтті келеді? Оқшағында біліңге лидердер кемін ақтыры? Ксения Перова, Сырымпилова Саяна. Оны үші біліңге үскейінен кемін дәрі? Степанова Инна. Степанова Инна, де? Степанова Инна. Тұғында кем бар? Осипова Елена бар Ростовтан, көтері бұл чемпионат тұққа күттәді бұта, онына құлғатал бұттыр. Өшіңі бұл жанырғытта жай сирай көрсіңгін әлбәқті күйі қынады бұлы. Бәтті, онында бастың боларғында қасты қынады, де? Сөп, онтан бұл әр жан бұл әйнелері қайдағай? Қолыры бұл кәрәңардарға дөрін-дөрін хетейлер балдар, де? Онтан бұл әр жан бұл әйнелері қайдағы сақа әрін дүні? Үлі олаттыры кетті тренердерді үлі лихатылдар, осы ұзборнай тренердерді үлі лихаты бұд. Пока ұлақан тоқ қамсаған соқ, ол только бұйыл ұлақан жоңы первый кубок России Симушин Михаил Денц мен әттәйдер училищай бұйыл бітербет ол үйіс бол бұта көгінгіра. Бейі бұл бастықы сыл қағыланы та, жүрдәк бейгеттон, онны ол бұтығар әрімін бет, бұл кәндеке стартырға қайдары бәрді таулылаққа тұққа өтон көрдіруйті сәмес соғыс болды. Атақ өттіғым балылар, олаттар көлілі қанады, онны бейс елге тұрбаққа тұрның арағына тұрның маңдық методика дәттуәр, кәлі бәрі дәттуәр құлыбыра, қатшы туағы түр, мен хана бартты, мен бәйім бағаған, бәйім құлыбы көрілерім құлыбыра, қас бейді тұз тренер құлыбыра, бұл құлыбыра ол Ирасия үшерді үппіт, местілес бұл оғылары қатшы болан, спонсордарына өлілігін құлыбыра өлілігі бары тедемін құлыбы бәйім ханы бүн. Құлығыра. Еқында ғаны олаттар балылар. Бұй республика местілігер, республика туаға егер ұзборна дірге балылар. Оның өттен бұл мен өттен туаққа проблемалардақ ұғысы үлілігі қамсы еген жауыттық. Үкі түйінші қасқа дейді, үкі түйінші 13-14 ұлларда қатек кәрияға бір ғадып бұтты бетінде. Оның өттен ұқса оңықтар бұтынде. Батты? Оңғыттар бадағына. Саңа оқсаңылар оларды әжірді дейді бір-бір. Оқсаңына тәхәді жағынды білген, елі әме ғаңын оңғытта дүнді? Ол 13 ұллаққа оқпын оларды әжірді дейді. Хойттен американская фирматтан, американ ұғылар фирма көхі әжірді дейді. Мұнтан ол сылан арада бол баққа, сборныйға әжірім бол. Оңғыттар Оттан ол 13 сылтан, 14 дәжі сылтан ол жоғынан тәхі жоғын. Тәхі жоғын де. Оттан қандық фирма дейтін оққын? Білген атын. Корейске. Корейске ең тәхі жоғын жоғын. Итінді болдан әті, кем ол білі Корея тренері бәті рекомендациятынан бұл қойтты. Кені бәті ондық тоқтауыта бұл қойтты. Бүкінде қабары үйдерден бұра болан саңыны, хабыс саңын оғылаттырын, оны кенене тұрған подгон қыланыттырын көрбіті. Оныттан мен ұрқаттан бұрттан қарындағыты тренерде болан, бұра ол бартын бұра болан көрдіқ бітті. Оны қойт кене қабасты бәт, тоғыр яқын ары жосқа оғыз, кене тоқ оғыз түрген. Оны ары мандық гепке оғыз білші олақ туғын атырға кенеға орды кенеға бастыр, кеханика тәрден бі құлы бұрайды, кәндеке қойды көйін тоқтау атаған, бағалау атаған еген кәндеке тәкерейске кетіп түрі атырма құқы өрбіп бүйті. Ортадыңнан бұға қолан оқ ғанаты тәу олары білген, жүй оқ атырға? Олық жүй классический оң, чисті бәті
хүйчигэ тэгэн чак. Андас пилишота, онор каятка. Оно тагана тэ система та дуу присела кел кид даган оно мелаш тохтыр кид даган тон болтра хүйш ин кудук. Э болар ди. А это улук биле профессиональный шей охтор. Шеп, онтон белгин булгана, хынне нагатту эбетер халкыми тухар барагатту сборга. То ти епитим кундук билеген уже збор найдар бу сентябрь гари тохтахтар улахан тохтары да хох а так манны бебетер бу уже бүгүн эветтен ки барарылар бу бебетер онтон октябрьтен уже там биле белемнени тохтары збор найдар кенетон бу келер сөк олимпиада анын мегана бар алок билеген бу октябрьтен сборная дерингралдары бул ото Кристина билим пока сборная гохор гиспек кола хиге бу бүгүнкү сезон түмүгүнөн кирилден эрелдек бут шеп билеген биге эсе бир кубастокто болгон барабыт о кантта кепсетибитин сал бек бут Өсі түгіл өте күнінден күнді телевизионның көрәшілер, радионың істәшілер, әйгі тайм-аус партийіне беріне көрәшілер оғуд. Бүгін бігі студия бұтығар Кристина Устинова, онына кені тренері ағата Владимир Николаевич Тимофеев, кәрінгіл жетті олар олар. Әйгі телеге әбеті кетілер ғытын 32-11-616 телефондарына бері қатын сөп, әбетер WhatsApp нөмірінен. Ағыз 9-6-14-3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 -
Россия, чем это механда та, бу керенгардаргади, тух ситилай. Тон китенча он алталлака олимпиада, тон кабитрами, тон яхталларе тухтар хаманда такирен путевкаланнар, икис месте обутара. Икис месте я. Ага, Корея, кутабутара. Ага, ол иннан бастыйды бутара ватта. Ага, ол иннан путевка, китенча он бес аллака, путевкалар чемпионат мира тыгар бастыйды бутара. Бастыйды бутара. Ол же составынан, ага. Ол на Россия бидет бастыли элегете, да? Ох, ох, Россия. История бастыларын бастылы бы, история кирелле бы, де? Кирел. Ол на стака кем нах баллар, де? Это минка тоже, когда живет Ксюша Перова бар, он на Инна Степановна, Усюгюнен, Даши Держива, то я на день Забайкальской край танчеркас. А что, она, блин, да, она хаста уханула релики, вот, очень она хотела релики, хаста олимпийская хыкала была, де? Вот, олох, мандык тух был, де? Тандем, де, хыкала, олох, хастяк, оркуттан, олох, олох, опыттаран, опыттаран хим билет. Жара бияха, итилар килендерелер, истия хайин. Алло. Кюкен милен. Бу салдан, томолоттан, Урслан ягын аптидде. Сөп, истабит. Тренере, Кристинаны, бу ситийгнен агаддалибен, мэне дарыктамма табиккет. Бу улаган ситийе, кем более золотаны ситийге. Я вопроска гиддакка, бу тренер, ну он был и тачин он был лаги. Он был настройку ланок выгорать где-то. Он хотя бы настройку ланок. Это был вопрос. И ты вопрос он был лана. Это не алкан. Он был погода у ланок где-то. Это не когда бейанкору наган. Он Владимир Николаевич там баран. Ассастарыстан оғылары ұлағын, бағы болары. Сөп, мақтал, интернет үйтілері берді, де үсті үйтіні берді. Бастан болғанда, де настройка бағарар дейді, де. Көтік бұл көріңге настройкер баға бағарар ұлы, де. Оны қайдақ, де настройкалан ағады. Тон ұлағыны бағарар дейді қойып. Тон, бұны бән-бән күті кірдік керсе олар. Бұл соперникіттен тұпты ақын қапсы баққын ұлыған қырайынген хоқ. Олегеттон мен атақпына тон больше не психологическая туға ұныр күштәк. Оны де дырқтан, оның аттан опсая опыттан кәлін ердекпін барабын. Тоға дейдерген түнінен үшөйдік ұтағын ұтшының мұнық уверінен әлбән әр. Оны біле сұға қалтыген ұтан кәстәққына хембер кейбілі мұнық қалыр болады уверінен. Оның өте едікемге мұнық тостым оқынады үшөйдік. Құмылы құнады, оның ұтан опсайынан
Ахардаган ол бен лох бен настройкалыр эмекрдык эрхаттарда, потому что ким бир ахар бетгер олнан кестан лох жа. Ага, умаян да халын хеп он эмоционально да аны биле кырдык кырки сырыфтары улханны кылынын хеп. Ол эн лох то хабар дерманнык тулурда хаус болохунна да. Хайда багар тоха ситуация. Эн тумын тохне итлерди. Эн бу хатыр таты төрәбит ки холбар ахалык кын хайда хорнаны. Оттон просто обычная гын агывын деппин хэп она ол именно специально тох оярыбын эбетер тох бычыңа бинарыбын тогара хэвин инден болбатах тан сака кийбытынан этинен агывын деппин ол сүрдә хөблүвин оттон хим бир кырдык эбекын даган хэп тиханыбын инне тох физика дөттүгөр ахча динаргер хим бир оттон кырдык витаминнери якынна да ол Он это тоже делает. Хаста это на огне берег, чтобы его коренье. Это был он берет те, иген без класса уже то оглору би тренер дербет би миндага на колобра на вод дубы. Все, махтал, все эти лерки летрал дар истекаин. Алло. Алло, дараба лару. А дараба. При мне те кучанга бакурос перерги на вон. Все, истелора ли? Ага, это кине хаста это нярк тамутай. Уонна боллана мени тиге мен берекпин барбын. Кине илите наха күстек багае. Уонна ата карагач кылак оно хет күскөрнөр оно күс жаргырен лепте уонна те канна итин нек жаргырен ве канны сокка. Спортивная школа. Шөп мактал. Я Кристина, хасас кеттен де топу кунет Оксана. 11. 11 да. Улах строго. Кем Владимир Николаевич. 11. 11 саха кете хам баранган туттырыр кин. Шөп, онта бу 7 класс орта жете же. Тети, рухамы билин кеме. Келен. Коллаборати директоры билин мана коракка корат боллактарына Доксунга бар, на тренер кастаганы 3-4 тренер бар быт, он дюша 4, эти Курошова бар, 7-й школаттыгар, он дюша 5, эти, кем это, Халтуринага, он на мне би тренер үлелер. Босходе? Босхода? Босхода, но спортивная школа лар ба. Спортивная школа. Оттон во доксунга бар бухилах, билбетим че доксун тугар оно урут платный, тухурдук бар это оно билингитим билбетим. Де, телефон, эсэ бир телефон ала бит. Дырабо дырун. Дырабо. Бухурашка. Де, ермалас керабин. Дера катат. Чима пиэттери улу шитии гиден эгаддалибин. Оттон бу улхан шитии ба. Олимпиада күттүрді ен улхан өте. Онда болады тоқтын есердақ. Сақы кейтін бұғыдан қамттан түрікте ұшта жоңғызы. Маны күші өй жаннар. Мұтабілігі. Мақтал. Бәбіт ғорнай. Тан түрікте ақпы ғорнай декімді. Бөхілігі, мұтақ мөхілігі ден бар. Декімді нәлеген. Мұтақ мөхілігі. Онтан түрікте ақпы. Ете бейтінні ұртан бұ улу жандар үйескен аспыт сиддері Кулова Семен, Сопрон, Данил Аптар, Афанасий Осипап, бүкендеке тұн бұл политик, австрийсен дейті, Бағалай Бағалайш Білипе, тел күдігіте, онтан түрітті ақпыт. Сөп, өсі бейді дегейді, үлі қайын. Алло? Алло? Адырабо? Қантар еді? Адырабыларуын, үйті күнінен, намтан тейді бітті. Уолым қылыбыра оныс класс болы бұйыл, оныс класстан берекпін сөптеде оқта кенеге. Бағалақ бұл берем бәу болды. Сөп, өті бейхасы үйтілер күті, нәтилер күтін өтөдікке 11-616-та нөмәрдерінен қасы оқ берен еген. Сөп, тоқ тетіледі. Антын баланы еге, бұл Кристина, әме, Хлоп, балтыларын, әме, хитер яқты ұтарлары тәде. Розалина дейін бар тәде, өші кем дейін бар тәде? Женя. Әжиі. Әжиін дейін. Әйті бары аймақтылар кетті. Әме, бәкі кендері тәде бұл тәде. Әме, Европаны көйділер бұл тәде, Розалина әдәптерге де. Оғыларғы. Оғыларғы. Оның түбілі қандай Білген кене бұйылғы сезонлар бартын көтітті. Тұтырамба ұлан бұл әмтіні әджер. Оның атақ өпсайынан жартынар халғыр бұланнақ. Антон Евгения?
Женя мен кытта бу кырктан келле. Төрдүс болан халык. Төрдүс болади. Еще и где-то дюстаны. Тонны көрдік. Им тіля батта хадирай бат. Аспы чемпионаты Россия ағыс ек кераман туравда. Эттіш болад. Олата хим бір еге тоқытай ханғыз ба бұлай. Иты, де? Батта. Онны көбет еті. Аны кеме ме Анатолий еме хайы батта. Бірген тіріне дейдер. Де барады семьянан оқтыптар кетті. Сәп, өсі бір еті келді. Исте хайын. Алло. Алло. Алло, дураба. Дураба. Ой, хантай ден. Маяптан. Ага, итеген. А, дустан автын хатта ден итара. Ким? Кайтты. Дустан автын Федоров Фермарда, аукко. Федоров те. А, ону итара гына. А, сеп, мақтал, ага. А дюстан юстанс биатетине бу саханефте газ бу техте улелис оно билин пока атасим бир оқчугас кахан барар бу кендеке биремелерге пока паха жертан макаджар но тоқка бас оқчуттар истригер оно балейди кахан барар мас барын бар пока этон жерген токтото эдер. Жатон бу кандык баркөрүнгө федерация деген бар, де? Отой федерация билен кайдак үлән жагынан отурур. Тежете болмый бу прошка. Тарыя настыга жатон бу се олимпийская циклга федерация бутек так тохто проблемалар да хаддабыт ол куда это бир федерация бут пока то үле тахымда отчо туга хоха хеджер вату куя оқудук это бул чехенет тахка но то мир бу тохпут федерация президент үлерен яныттан бу токтоту үлетинен тутуп бу семени болганнетнан ондан утуп бу анна лакан эти федерация бут тугар лакан проблемалар шабрин халачты оголор халачты почти халачты оходу олор бут ондан утуп бу манна таккуча минута бу кратик токтоо мете ким манна кылыбыра багалах багалах кылыбыра бу биги федерация бут ийин сагылар болду шуу бул деди анда бу улса улсан багалаж ондордон билдин да то манда курду бу Кристина курду жондору өйөн ондон тух багалаж эникелах ото эти федерация того кыдык сүдда лухан ырахаттарда бунна билетер келди морус дигер тахат тулай оглор курдук манда Нуга федерация давай хайп была, батта он рунчик. Кыхта он был на то, то обычно двух плачла, где кыхта телетелер, то есть тора федерация президента была, да, он был на ким ими бар, костюди мит эрен обед. Все, он то бунни на ким этой халайчи федерация халайчи. Бунни на Онто бу олимпийский циклдан барар, бияха улария туралдар эте. Ол бастан бу олимпиада таккар бутыгар. Хамай тон бу федерацияны хамай бүлі сүргіп бүтті. Матвей Михаил Николаевич Чуропчеттан бәті бу тон қақта предпринимател. Илан илан сағылан хағыла бута, мұнда тахар бута. Бу оқшуттары бу Лондонға терді бута. Ол кәнеттен оттан бу Александр Ивановичтен Попов Илан сағылан еті депутат аспы циклға, олимпийская циклға сүрдіғақ сүрдік, онына тон тақсылақтық үлі өппет, қастығыл, үссіл, лучший федерация республики сахаболы хаддибуттара хаддибута Александр Иванович билигин дагана окко гадди хаддар окуду отан быйыл Күнді көрәшілер, күнді істәшілер, бүгін бүй студия бұтығарды бұл олимпийске көріңі. Де оқсаны тұйға олимпийске әрелбет бұйылғы Россия Кубаған қайына бұл 2-тінші ойын кеғылаға Лондонда олимпиада қыттығылаға Кристина Устинова, онына кене тренері Владимир Ағата, Владимир Николаевич Тимофеев. Бұл жетті ұлар олар кенелдерген үйділақ бұл қатын 32-11-616 нөмірінен бері қатын сөйп. Анна тұн WhatsApp-ынан айталылар, тұқ тені еппіттер. Бұл Кореяға әлбәқ бұл
тух. Международный турнир был аллар, он на саха охчуттара тоақытты баттары и девиттер. То, итин не ты маян реклама была алта, это были карьеты, он на итлас баттарыгар. Итин не ты бей, директор на гадет, ларын технически дағаны, он на тон, директор тугор холовра, беге эльбаға как тренер, он на как спортсмен эльбаға ылбыппыт, но итин не карьер, дойду тугор сюрдах, системалар олағатын, онын тұн дейдердір бұйытынан ұлаханнық бейеқа атын қолу бұрет үзборнай, мен үзборнай тұғар базы тұғар, білікәрі еға жәріктіне әдден үзборнай барытын білсәрі, қайары, онын тұйтынна дәқай әлбәқ әте оқсаң ұрар, фирмалар балар, оларғы бар арыбын, мен өттім бұ тренерттен, кем-кем тақтан етілі әйтел бар, бо узборнайга узборной базы тегас онна бу даже күрәхтеләрге колабора бу карьера директорына күрәхтеләрге мәне китнәр батта килкеләр батта да шәп бехәсе бер ите гидә истехаин алло үтә көннән кантар иде у солдат аха итеген аха бу төрәт булырга Саха бейтин ох саатынан өтан көрбек кетті. Оннығы туақ дейханы өгітегі өнна. Сөп. Оры бұны ит аралы бұдым. Мандик федерация аралы бұда, де? Саха ох саатын. Оннығы бәйген бұры бұлан көрбетін дұ. Оннығы күттар бұлан нақын дұ, де? Атты бұ манчарға тұқ. Аңа бұра бұланнан өтан көрбетім. Аспыт манчарға. Оннығы Бәйінгі ғутынан әбетер қамтан рамас оғылын ұнығыстыру. Бұ именно саха кенеден бұл бата қата. Оғытан көрбітім даңы олы қатын. Олы қатын, да? Пірсілі ғоқ бұл әйін? Пірсілі ғоқ, ұтын ұнығыстыру мас болын ұнысы. Үтарда тұқ бұт мүшен бұл батақ бұл әді. Тұқ фигуралар, кыл-кылылар фигуралара. Оның ембер олы қатын әбет. Қомайығын қаламетті сөйті ағым, онда да аны көддірер дейханы бұн, бұ дәді аны персонал жартынарын үрдінін, соға оғылынан жартынар олығатын әбді. Олығатын әбді, ә? Онтан, халғы күттіқін сөпті, интерес таппыта дұ? Тат таппыта, олғынан баран технический өттігер, оннаттан опсайынан әде тұққа персонал жартынығынады хем бір, олығатыттар болан, Мен бәйім бұл тұққа олимпиада сылла құрқтақ боламын ұнымынна әрілдер. Әрілдер бәкінде. Сөп, мақтал. Сөп, ұнымын тұқ тебе бітірді. Құлабыра бұл күріқті әбір әгітігер бұл федерацияға үлі әбәт тетігет. Ұнымын бұл құлабыра күріқті әбір әгітігер, ұнымынна МК Томко қатшығы. Мен нақтана ғиқым бағарауын, тоғырыққа бұйыл өттім бұл кризис төбетінен, оныты бұл тәрілті бөтер министерістіға ұлақан олар елер реорганизациялар болады тұрыс жерден өттім финансирование сүрдіған күшіме ғайдерді ағыты. Ол ең мұнны өттім мұнны бұл бейге спонсордыр көмелерінен бұл бес ұзборға оны екке аңды жеті ғамына құрақтайлыға баран кәлді біт. Ол көрдігі өттен бұл ұрыққы инекулері де бұл федерация бұл Александр Иванович Попов өңөтінен бұл Сақайырын телерадивещанетін технический центрін генеральный директор Ребров Андрей Иванович тілтеті сүрдіған бейіқі ұя біті Тайланға баран международный гран-при Азия күттар бітігер. Онына баран бұл Кристина командандан өз месті бол бұты. Онына бұл үзборнай күтті баран үзборнай дәрбәлерін төрт күрістан ғамы үші үйрі тартақ дешінеге көддірілі ақыл біті. Онына тұн бұл ғамы тұн тұқтур көмілі әр финансирование дәртінен бол батыққа бұл сүбе ғама тұн ұлыспұт бағылыға Никита Викторович Андреевка мен мақтаных бұн бағарабын. Кені ұлыспұт жануға сәргетігер, күргөм өйілдер, күргөм тұн сүбе әті тұтавыд. Кені оның өңөтінен бұл ғорнайтан түріттәк бұл компаниялар кемінәқтер, үшірейді ғруппы компаний Талакандиян әті қастағаны Центральный агентство недвижимости, о, дорин инженерин, оны Талакан строй
компаниялар генеральный директор Николаев Василий Петрович бу мақталпын тердек мұмарауын түгіннен туғанамын сүрді аң бұл кені ұзбордарға онына тауын күріқтігіге спонсорда бұта оны тон бұл кубак мира четтірді сітәскі этапқа бұйыл Германия баран кәлді Кристина оны тон бұл түгеді тогоны кышмайдар даны бу аңа бу биге директор бис спорт директора Леонид Николаевич Спиридонов бу катчынан билан бу икимиз орны тамна куракты баран калбы гысызонга баран калбы татан улага этте бу кубакка баштыга мести болар экер. Үтүктө дах болдуга же батта. Ой бирти холуга Эр тохто бул кенеттен хай форма келеге хин бир эл бахр тигина да булади. Эл бахр тига хин бир алуштага бастыгы чемпионат путер итинтиге тег китибе да. Хулмиз одны утан стартовай курак тигилер тибеха атак технически вон там бе сүтэр форма те киран биремет ки бит биремет эта оно ми оно местелер турук тахта мен хана вотым атак анта болдо бата. Антан бу кендеке же итэл бахр курак тигилер кендилерден этиде тугун форматын алан, соревновательный форматын алан да кайда демек кулабасын алыбын бе. Ата Кристина билеген тухана түмүккө келилин, холбара билеген өр токто бул кандидат беган мекө дүрдан, батта кыйы улак келбе келбе нар хаттыру хаттыру онтан эмиске деп кыйы келди. Билеген тухана алага жаны, ондан тугулар идде бир гранага. Стройка. Тан ол инике куттуруу даганы болдулар мен анам түспетеде жакка тоодетер кентан бу баягы билерге көрдүк кетенче 12 лаха баямда эмискечи кийбитим жакка ону көрдүк билегин бир эрелде агатым то бие көрүнбүт даган ону ким кайда туруп так ол кени муну көрүк тейге алган жерлер но главное сборныйга бар болуунада бу битеги кубок россии инигер уже билер этим бу көрүк тейге кирбедек не илги сборныйга хок болобун ден но бие төсө кыйыкпына деген буланнаатым оттон ылан кардакпына билеген буланым даган онук улар ибата жакка потому что ол ининеңе тугум мен ну уже так состав какие мен кучка держтаных пан он на бо эльге грахти эльгелох тока пика кирен держтанан сбор дару тягняган уже тон мислия Канада а на бо утасначилерин алус тока кучте ахтер он на то урул кутан бедер жандар була батта хас юзалис пика сиклерин була бига жандар була же он на была тиренеде да уларатар тохтар гох була батта Ирхан Огос болды, де? Олегенен олық күске қайықынады, көдірек ұнады бәйіған. Отын, олары олық күйен дағаны мұндық бен өрі жықты ақында. Құлыбыр сборғы, еген бір емес сборғы түттіққа ұжы олыған минус күрдік болар. Тәбірлен қалық қасып бәйі. Аха, оны күрдік кенлер күті тәңі әджаңы, тоқ бар контролендер бардың үрді көзір тақы көдір әджіқті ақын. Оча жолық әйген мұны қынылы көрілер. Мұны бір өріңе тоқы әджар әбеттенлер. Урут ой дүйбіне ән баланы қолуыра бұл юниордарға жаңын бұл андай дүйрі көрдің оқайан тұрағатте, олықтан тұрағатте. Командаға. Оның баланы бұл жүндір балалары тәдәнді. Эте сірім пил осаяна бара. Эй бара де. Олықта олық қырады қатын бәрі бейсі ағатте. Подругам. Оттан бұл жүндір қытты, қолуыра бұл Ксения Перова, Инна Степанова, Саяна Сірім Пилова, қытта олық қайда қытты. Хим бир хола бүтә хаҗапла мистәне, олимпийский мистәне. Аны күрдек пар, ага. Та хим бир биле бигене Аллах атын көрүнгөндөн урата таян хаманды күрөк тейти бар. Ол ген Аллах биле бәбәбдин кытта сыгым түшөй болуктак. Анан бәбә атын чүстүй дүрдө күрдүк болуктак. Ол ген айдактаганы баада көрдөр кезе кенникте mm-hmm. бул буктар кенен хим бир кенлер кытта тенге чөйдүк сыгын ажык такын. Ол ген билен аны күрөк күрдүк туктак бут. Сыны кулак бут аны тете саянылына так чугас подругалы бут. А, сеп. Владимир Николаевич, дептен холбара келер сезонга настрой кайдагы аны туу күйтаган иде аны кайдак кайдаган настрой дүйгөн аны келер сезон сүрдөх рахам болор тоже хатан бу биге кырат он токтоо кенеттен де бу таккан эребит аны бу олимпийский циклы бу үлөбүт
кыргыттары тааджалар ити билеген Саяна Сиринпилова ден уже кандидат номер один хиджас. Ону да таанан билеген ише бу бихи биле Лондонга бара бутен бишка тахкабут курдук тахкабупу курдук эме такка оголар кыргыттары ме баалар. Баалар баалар. Онун тут сүрдах тох ырахан шанс бут, но биге ону ана утюр бақа кешерде тон настройкалах бут. Ону там бу билемнер үлерге шейдек үсі күске лоққы түппеққа бардақ бұтына, ғырттақ бұтына хин саңыз бұт, оныттың кейсер тоқ бұт бар дейін ханығы бұн әпті. Оныттың мен бұл олимпиада әрінден мен қолыбыр тоқты мұрдамақ бұт, үсі білген переди қолыбыры бейге Еуропаны дағаны, мейірі дағаны көрі өк бұтын нады, онын олық бейге дәлсе ол олимпиада дәксіп әттірген нақты бұлақ бұтын қолыбыры бейге халғы бұры тұрақты. Оны ға мүшіға еден білген бұл көйі кәнді ағы, бәтті, онын білген өсі өр тоқты бұл кәнді қолыбыры Кристина дағаста тағы, білген дағаны көйен сөбін, бәтті, оны өттен ұрыққы тұғын қатылған сөбін, оны өсі дағаны ол көрдерілерін көғырын сөбін, дағаста тағы. Дек, Владимир Николаевич, Кристина, үңірі бұтылына кәбі кетер барға мақтау, еға өттен көйігітінен әғабдерлебет, оны халғы өсі әлбақ көйілері бағарабыз, оны өттен піске қам қастағы кейлі кетеген. Күнді көрі әтшілер, күнді істәтшілер, еге таймау спортсмені беріне көрдігі дейттігіт, аныңызғы эфирге әме маңны көрдік интерегіне ұлдықтары ұңырақ бұд, аныңызғы эфирге ұлдық.